Kong it mahmah le kong zahtak mahmah khalamah nu le pate ahi pastor-te, taksa lamah Zomi u le nau, nu le pa, pi le pute aw, Zosuan vontawi, tul le zua, cil le tuai, lia le tanggual, dialdial in diamdiam leng ci nge. Dialdial in diamdiam leng ci nge, tui bang luangkhawm veikhawm leng ci nge. Siantawi tate holung tuakna zizet e, pak bang tawi leng nunnuam ding hi e. Holung tuakin tutkhawm ciam leng, sian in lum bang hong sung ding hi e, cih dena thu kong honna i thubulphuh Salan 133 cih la dawng nih tawh hong nohset in vai kong muak masa hi. Tang bang dam ciat ni. Tua leh hih thu nam nih i Zomite hi leh zong i nuntakna nam nih in hong khen hi. Kihing khen le kisih khen i ci hi. Tua kikhenna nam nih panin ah hong khen khampenna kuamah tawh kipelh theih lo, kul sinah zal ding mual hong liapsan zong tam khin ta hi. Leitungah khansau minam i cih Japan-te 500 le 120 ciang tua kanval nungta kuamah om sam lo hi. Lai Siangtho sungah Methuselah a cih pen kum 969 nungta in kum tam a nungta pen hi. Piancil a lian 5 neu 27. Kum tam nungta in i cih sam hangin ah a nungta paisuak Pasian sim loh kuamah om lo veve hi. Tua manin hih sihna pen ei gen theih loh. Nambat nihna tu laitak Zomite hong khen thang. Hingtangpi nungta gegu, kimudah i sam lo, ki-itpipi, kingaipipi mah. Gilkial dangtak zawl le ngau manin i kikhenna pen a diakdiakin mi tampi takte lut na sa dih ta se leh kei ka lungtang vut vang liangin, ka cin tuihuh kang liangin na sa lua mahmah ka hih manin tuni-in ah noteng khempeuh tawh a kikumkhawm nuam i hi hi. Hih NGO-te survey khatah Zomite aw cih hi. Ki-itpipi, kingai mahmah kim lai. Bangin USA, Japan, Singapore, India, Australia, tuipi ngal pekpek ah cih hi. Dr. James Paupui research hi, hi taman 35 val cin ken gam 40 bangah bang hangin kikhenin lungzuang khuangai thanem vul ningniang in i omna a hangin Zogam keu lua, zawng lua, nuntakna hamsat luat man hi zen hi. I Kawlgam taine pine 14 lakah ei Khamtung gam pen sipuayi, pinyayi, ciammayi, lumu setsan di a namkimah a niam pen, phuanphiuzi a naucia song Chin pine pen a senze song munah deih loh, ut loh, tup loh pi-ah tungkha in i awmta zenzen hi. I Zogam ah lei sung sum piang, suang manpha om lo, namgim gas cihte piang lo ahih manin i Chin pine sungah Zomite nuntak hamsat lua ahih manin nu le pate, tanu tapa, mo le mak, i tunote tawh i nuntak nading ak banga nek tawm ding zonga hingtangpi ah i kikhen khap, kikhen khap in a kithehthangte i hi hi. Israel mite bel gal le sa tawh, tenai siapi secretary na cih mah bangin ah Topa upkhialhna hangin ah saltanna a tung hi a, ei pen gilkial dangtakna hang i hi hi. Tua le tua i zawnna i hamsatna panin ah tuni tuhun tukum bei a kipan Israel mite Pasian leitung mun tuamtuam gam tuamtuam pan a kaihkhop kik mah bangin tuipi gal a i it mahmah i tanu i tapate tawh mun khat gam khat phual khat bikha nuai khat ah i kigawm kik nading thungetna tawh mapang khawm ni ci-in ah i kikhopna thupi ahi hi. Hih Zomite in ah sum le pai neihsa lamsa zawnna panin ah a tua nuai-ah hihte in ah i puak zawh loh ciangin ah i kha gilkial dangtak hi, ki-itna khaltui kiam hi, thukhualnate in ah hong nusia ta hi, kipumkhatnate om zo nawn lo hi. Tuni i lunglenpih tua hi. Tua manin to renew everything in Christ hi bek hi. NGO te, good politician te, crony te khawngin i gam i lei puahmah ta se leh koi a mangthang hiam? Khamtung gam den ah Doctor Secretary a cih mah bangin ah ci det phunphiu ci ah sum pen a dawl ah a tan, a tan, a tan a bei hi. Koi lam tung hiam? Tua Topa mah tawh i Zomite i vaphual lungtang i puah kik kei leh Topa le i vaphual lungtang cihtakna mansuah hi hang. Tua mana dena cih ken bel hih pianthakna le pianluina zong telmel keng inah, khatvei a piangluite le a piangthakte hong kilim ho le tu laitak a piangluite in peuh zo zo sop ta mawk inah, hih tam khat zong ka tel phat loh kei mahmah nangawn inah. Khan tua i cih sang Jesu sungah kipuahphatna, kilamkikna ci khat ahih kei leh, ei Zomite pen min ngaih mahmah deih, big title, very empty content. A sung a hawmpi, thehawm banga khuangkhuang. Tua panin ah taksa gipgiap phot le. Hia hoih ka sak bilbel Doctor Kam Khua Thang pen amah danga bel Tuiphumpi panin ah pianglui a cihna pana lawm AG ten minphatna khat pia nuam inah, a thu hun masak pen, nong pianglui kik na hi ua maw, kei hong piangthak ta ka hia maw, tuni i kimuhna thu tel kei veng, ci bek. Ci ciat in a mata tua i theih ding ka cihna hi. Tua mah tu laitakin ah hih pianthakna le pianluina cihte tu kham gawp ta hing inah, Halleluiah ci hong kham ta mah hing inah, ta duh, ta duh, titsa sih daw loh ta kawng. I zaknop Zomi Khristian te inah i vangam ah i reward, i crown ding pen tua a sang nuam hi zaw hang, cih thu hi. Tua mana hih pen tuni inah i Zomite kipuahphat nading inah witness, hih tetti panna, i nuntakna lahna. Tampi gen inah Doctor Secretary inah zuau pen ci inah ken zuau namtui kizang mahmah hi tu lai. Pastor te kei bangin a tua a namtui ka zat kei leh ka kam pen kha khil lua ahih cianga min za nuam khol lo. Hia ken tua i awta zong thei nawn khang inah, hih thuman thutakte pen zuau thu tawh a kikem cing hi, a ci om bilbel hi ve. Thei kei pi bel a leh lamang a sa, I doctor secretary a ci keng na. Ka cihnopna ka ngaihsutna phawk vat khai ve. Dena doctor secretary na hi i treasurer Sia Pau Khai hong pahtawina. Sia Pau Khai hangin na mi tampi tak US hong tung hi cihna pen i Zomite Malaysia UNHCR zumpi mai ah zuau nading zatlan kitaih hi zen e ve. Na se lua hi zen na hi mata. Zomite zatlan kitaih khol sa hi mawk hi. Dena doctor secretary in ah amau lai ci mawk in ah Pasian ko lai zong om nai lo. Lai etteh i cih pen 88 nung galkap kumpite hong khan khit hi na tua pen ei Zomite a ding zuau phuak pen nasep hoih khat ah a kingaihsun hun hong tung ahih manin hih witness i cih mah tawh Khristian nuntakna a hawm puang khuai hawm a batna panin ah Jesu Khristu tawh kidimin Kha Siangtho letsong a neite bek hi loin Kha Siangtho gah tawh a gah phitphet minam a suak nuam hi hang cih thu hi. Tua manin ah hih Malaysia pen kei pai nop phadeuhna mun hi na. Khatvei HIV positive te camp bik khat ah Christmas message puak dingah hong sawl ta dih dih impromptu i gitna om vet lo. Meeting a song sawl mawk. A cinate la i Christian te hi lo, Muslim om, Hindu om, Confucianism om, i Christian tawmtawm om. Bangci gen ding? I Topa Jesu Gumpa Honpa i cih pen kicintak lohna pan kicintakna i tun nadingin ah hong suak, hong kai Gumpa Honpa hi. Tu-in ah nang le kei i natna satnate sungah hong tualbual dingin, hong thuakpih dingin, hong lakkhiatsak hi kei, hong gualzawhpih dingin hong suak Topa Jesu thu ahi hi. Bek ci thei, a dang zong ci ngam nawn lo. Tua tengah khat iang hi na, mah pen Muslim te hi na. Hih tengah siavuan siamahte in ah Médecins Sans Frontières a cih, nena mei masi de, siavuan mia, piantit gam khawng pan Khristian te i nuntak zia, a nu le a pate sa na itna kem zaw ahih manin ah Khristian hong suahna thu hong tangko ta dih dih. Jesu muhsakna, piakkhiatna. I theihsa mah bangin ah Mother Teresa of Calcutta, tua bang hi lel hi. Lai Siangtho bu a lem a crusade ahi nu hi zenzen lo hi. Theologian zong hi lo hi. Len, GZA pu in a cih mahmah, evangelical preaching pan ah social gospel a na paisiam Mother Teresa hi. Mother Teresa aw, nang i biak Pasian man ding hi. Tua manin ah Christian initiation i cih, tuiphumna, tuisawpna hong pia in, na Lai Siangthote simsak in. Tuni i muh nop, i zak nop tua hi. Tua manin ah tuni i phawk a i phawk kei ta zongin ah, tu laitak i tup i deih le i lunggulh lian pen in ah, mailam ah Zomite in Pasian thu, Khristian picing nuntakna tawh kalsuan ding, kilam ding, kiphungvuh ding. Pilna le cimnate an duh tui din duh thei ding, certificate-te leilei nawn lo ding. Doctor Secretary a cih mah bangin ah, ei pen pilna tumte hi lo, buai let mah a leite bek cihte panin ah, i minam ki-it kihuai in ah, pum khat sa khat suak ding, khut khat tawi khe khat khai bang ding, tui bang luang khawm ding, a picing le a cidam khantohna tawh Zogam le Zomite omnate na mun khempeuh ah nunnuam tawh nungta ding, Zolau kha palunin a picing Zomite hih nading cih pen i tup lian pen i phawk a i phawk kei ta zongin, Tua manin hih i lungsim tawngah i lunggulh gige, i phawkkhak loh thu, i lungtup tui bang hong tun nadingin ah Zomite thu tawh nungta ding. Johan lian 1-na i simteh, thu in Pasian ahi hi. The Logos, the universe, leitung vantung amah hihna tawh a kidim. Mihingte nuntakna thu pan pialkhia lo ahih manin ah thu sungah hong gawm tuah nuam, ama sungah nuntakpihna. Hih thu hi tuni laitak Zogam in tui duh an duh ah i duh pen. Tua manin ah i Khristian upna nuntakna pen tanglai-in thukthum tungah an huanin an lim tui lim i nek i dawn mah bangin Tothum Pasian khat tungah i nuntakna i lamzawh nading hanciam masa ni. I innkuan sungah pi le pu, nu le pa, tanu tapa cihte tawh a kinungta, a kitengkhawm diamdiam ahih mah bangin i khuasung i tui sungah zong hausa, upa, tangpi tangta, siampi, pastor, siksek cihte tawh a kimaikaih liailiaite hi a. Love in truth. Eite ki-itna pen a picing thuman thutak tawh ki-itna tawh i nuntak ding hun om ta hi. Ki-itna pen partial love zong om lel hi. A tungtham ki-itna i lelh penpen tua hi. Tua manin ah Paunak lian 29 neu 18-na ah, eite Zomite in bang mangman, bang muhkholhna gelkholhna nei. Tua i muhkholhna i gelkholhnate i tangtun zawh in bang lampi tawn ding, bang mission tawh semkhia ding cih tuni in ah eite in ah a gel dingte, a sem dingte hi hang. Nang le kei tung panin ah. Tua manin ah i Khristian nuntak zia i et kik ciangin ah, ei innkuan sung bek hi lo, midangte tawh i kithuahnate ah, midangte tawh i kithuahnate ah Zomite a kipicing zo nai lo, kitangzai zo nai lo. Ahih manin ah tualsang a picing nuntakna i lunggulh hangin ah tualniam nuntakna i bualbual lai hi, ci hi. GZA Tengsing Pawi Dr. N. No in ah, hih uncivilization by civilization, civilization of love ah i kahto ding hun ahi hi, ci a kitheihsak hi hi. Tua manin ah tualniam nuntakna lo tulte siamsiam nawn lo in ah, tualsang nuntakna lo thakte i zon ding, i siam ding hun mahmah ta hi, kei a kipan. Tua mite nuntakna lapsangsakna, nang nuntakna a sang pen ah hong tungsak ding hi, kei nuntakna a sang pen hong tungsak ding hi. Tua na, by elevating the lives of others, your life reaches its highest destination. Mangten ah. Tua manin ah, ei Zomite pen ei kiat bek vangam nuam a luah nuamte hi kei hi. A nupa mah, a innkuan mah, a khuabup mah, minam bup in ah vangam nuam a luah nuamte i hi hi. Tua manin ah ei khangthak Zosuan tate in ah a kotoi kizopna pan, upna pan, gamtat zia pan, a tangzai mi khempeuh tawh kizop theih, kipawl theihna, a tangzai upna lamah, from micro relationship to macro relationship lamah i galkah ding hun ta hi, cih zong a kiphawksak i hi hi. Na, a beisa hun in ah tualgal i nei a, tu-in internet gal sungah i lut ta hi. Nuam zenzen kei hi bel. Tua hi a ambush om ding hiam cih zong kithei mel nawn lo i ciah mah tua hi pen. Kei zong zu duh pan zong kimu thei lo ahih manin a hamsa ka sa pen hi. Kha no cih mah bangin Zomite in a mimal i buaipih hi, mimal in a kikawkte ta in a i kiko lai hi, i kitawng ngiatngiat lai zen hi. Zomite minam niam mahmah lai i hihna hong pholak khia gige ahi lam phawk ni. Tulaitak i lai-atte Facebook khawngah en leng i mimal niamna, i upna a toina, a daina, i thukhual lohnate hong kilang, i kehel luphum teng sailu ciang hong dawk kik ta ahih manin ah dahhuai mahmah hi. Tu-in Zomi i cih ciangin ah mimal vai buaipih nawn lo-in ah thu tawh a nung nuntakna a tum dingte hi hang. Innsung galban ah a nu in a sunga mawhna nei lo a tapa, a tanu ci zek lo, lunghei nei lo takin ah a zumsel nading peuh in ah that ngam lel hi. Tualgal, innsung gal, nu sung gal. Khristiante nuntakna tua bang hi lo hi. Kei bang hi a, Hillary Clinton i mesuaina ka zak tharah pen in ah pro-choice cih tawh hong melh niknek se hi. Pro-choice is not for you and for me. Pro-choice is for God. Nuntakna a pia Pasian. Tuna i Zomite in tuate i zangzang lai hi. 1995 kum kairu hiam aw i hih human right tawh kisai meeting omna ah Khristiante i gual leh lapi tua hi. Lawmte research na bawl ta. Khristian gam tengah abortion tam mahmah, millions and millions tang, tang hial zen e. Ko Muslim ten nau that lo deih, migilote bek that, ci ziau bek. Where is our Christianity? Hih bang palau human right in ah hong melhgawp divine right te tuni ei Pasian thugente in ah prophetic rule i cih ah bangteng gen ngam lai. Tua manin i altar, i Pasian tau, i pulpit tung pan bang thu tangko. Dena i Doctor Secretary, Doctor Do Sum hong gen mah bangin ah, I come to witness the truth, Pilate mai-ah ci. Tua pen koi panah tetti hong pang? On the cross, singlamteh tungah tua thuman thutak hong lak i Topa Jesu. Mi siangtho tampi tak na sihpih hi. Tena Prophet Jeremiah cihte, a nunung pen John the Baptist hi. Herod kumpipa kiang, na sanggampa Philip zi tenpih ding kumpite nuntak zia ciansian hi het lo hi, ci zel lel hi. Tua sihpih hi. Tamna ken Doctor Eno kia cin, i prophetic rule a cih, tua kam ngaih lo deuhdeuh hi. Kei a kipan ei pastorte sungah i prophetic rule pen i mansuah khit sawt ta hi. Thuman thutak gen le hih zah in kisia lo ding hi hang. Muhdah zong thuak lel ding hi hang. I thuak ngam kei hi. Tua pen zuau namtui kong cih tawh i melh den kei ta hi. Tua ahih manin tuni Zomite niam tup nawn lo in ah, niam lam tawn lo in ah, pil lam, cihtakna lam, picinna lam, I Khristian nuntakna le i Khristian nuntakna pen i ngeina hoihte tungah lampi bangin a tawnsak in ah, i nuntakna i lapsang ding lamethuai mahmah hi, cih Dr. Eno in a ci zen makaipite hi October ni 1, 2012na a genna ah a kilawm dingin kong et kik ahi hi. Tua ding ah ngeina le biakna. Dena i biakna i cih pen Christianity in ah i ngeinate tungah hong kisel in hong kilang hi. Ngeina bang ciang i tel hiam? Inculturation. I ngeina sungah Topa Jesu hong nuntak zia tunin tawmkhat en ni. I Zomite in ah a dang i cih i paunakte, i late tung panin ah i ngeina hoihte kithei pan hi. Kan Zoleng i phui tengte, nidang le i tulpite in ah Khuado khawng ciangah a phuisamnate uh. Kei bangin ah hia 2005 lai ah Singpial ah kum 50 cinna pen Hiangzang panin ah tua ni manah Hiangzang hausapa tulpipa in phuisamsak hi. Tua phuisam theology zong a sil lo khat, natural theology pen pai mahmah ka sa hi. Amah hong thunget zia, ka biak ka pai uh, ka Pasian ka lungzei aw, khua khat pan khua nih nong phasak ta hi. A pung a meng dingin a hong siam in, ka numei naupaite nausia dingin hong siam ken. A cidam a khansau dingin hong pia in, ka gam ka lei hong cidamsak in, ka mi ka sa hong cidamsak in, ken sang ngaw sangah hong lengsak ken, tuilia hong kiasak ken, patau meikang pan hong kipelsak in, ka inn ka lote Topa nangman hong ompih in, ka zinlengte nang hong hawlkhiatsak in, cih dikdekte ei a Halleluiah cih tawh i thekthekte sangin cih ka sa zaw mahmah hi. Amau Trinity cih khawng, Christology cih khawng, Holy Spirit cih sin zenzen lo hi. Zaknop huai mahmah le nuntakna tawh si le bal hong bang kei mawk ahih manin, tua Pasian tawh kinaina mah tawh ka tel pan sansan hi. Tua man hih i cih i ngeinate i paizia, i pu i pate lapite sungah a dah hun, a nop hun ciangah a na phawkte i ngeina a kemcing. I tulai Zo la tuamtuamte ahi, amau i la phawkte ahi, galhanna, samatna, gualnopna, pawibawlna, vaidawnna, kivaikhakna, sihna manna, kingaihna, cih gualzawhte a la hoih tuamtuam tampite na nei ngetngut uh hi. Khristian hong suah khit uh ciangin ah hih late pen Khristian late in ah hong depgawp ta hi. Hih Zo ngeina late sungah en leng ka Pasian ka lungzei i cih pen malza lakah mal 90 bang kihel hi. Minlawhna kimu hi. Tua ahih manin i Zomite ngeina ah Topa Jesu lungdamna thu lamlahna tawh a tonkhawm ngeina hoih i hihna i mu hi. Neusek ding hi zenzen lo hi. I ngeinate tungtawn lungdamna thu hong tuangtung hi. Tua lungdamna thu mahmah in hih i leitung i bikha nuai nuntakna pan vantung gam tuang lam dong hong tunpih ding i ngeina hoih le lungdamna thu a tonkhawm hialhial ding ahi hi. Tua manin i pu i pate in ah tul na tawikhawm, tual na bekhawm, khua khat tui khat a cihna uh ah an nekhawm takhawm uh, tui dawnkhawm, na semkhawm liailiai cihna hi. kithutuak, kithumang, kipumkhat, mapang khawm cihna zong ahi hi. I pu i pate pen ngeina hoih, ngeina kipte tawh a na nungtate uh ahih manin, a nuntak zia, a lunghin suangponate uh ah na picing mahmah i hi. Kha Siangtho tawh a nungtate in ah ka ngaihsun phial hi ken. Tua manin ah khangluite i lungsim puakzia huampi et ciangin ah ki-itna, kithutuahna, cihtakna, thumanna, thumaanna, kihuaina, thukhualna, kihehpihna, kihuhnopna, mawhmaisakna le kipumkhatna cihte a nuntakna uh ah na nosuak khin, na kipalhsak khin uh hi. Kha thu a upna uh ah, kei nidang ka pi ka pu te hong kitawng in ah, a kima nu le pa nite in ah, na pu le na pi hong kitawng ta e, a kha uh kitawng e, khat zong sang van lam a zuan ding hi e, kici bek zen hi. Kha a upna uh. Eite tu kha tawh nungta lo. I kha om ziang i tel hiam, mah tawh kei mahmah kipan. Tua manin ah nekkhawm lim hi, puakkhawm zang hi, sepkhop liau hi. Misiangtho Paul in a nuamte tawh nuamkhawm, a dahte tawh dahkhawm. New Missiology ah communion and mission a cihna tua hi. Kipawlkhopna le omkhopna le kithutuahna le Pasian thu tangkona. Tua teng siksan a kisam hi hang cih, tua zong a kitheisak lai i hi hi. Nidang lai i pu i pate i cihtakna ka muh khat. Ei a tua dan nai lo, Khuado lai ko neu lai pen, ko khua bang a kei phadiak, Khuado ciang le Christmas ciang pen sa nih vei kigo ahih cianga, tua ni bang pen Khuado ding pen nipi khat ma a mang kiman khol khin. I zen i ca, ki u nuam lua in, aya, i pute pen sa hong at ta didi uh a, tui buk muam ke in a, cil a cil bang ci ding a, duhgawh lo ding cin a khat tam a, muam ke in a sa damdam a, a sa sin a sa lungte koi ci pai zia ding. Ngak lah ta ia kinga thum vei li vei kim vel ta, ta ya thau ci kha lai khol sam lo. Hong kisawl lai lo. Ka cil na maw, an kuang um ding teng kua tek um. Taltak tek. A sa sin a sa lung le kikhin diamdiam, kikhin diamdiam, thum vei li vei na teh sa kibah zen uh. A ne masa nuam om lo. Tulai midang khua zong ci ngam kei ning, ko mau khua mah gam ngai hi, khua mah hi leite in a. Pawlkimte gah khangnote an huana i sawltak le sa sin sa lung zong om nawn lo. Cih bang khawng i Christianity in i lunglam pawite nangawn mah tua cih dan khat i keimah i bangci a hi lo lampi a mu kei ta zongin a no nong telsiam ding uh. Tua teng dimdiam hi mawk hi mah tua lawkil lai dan pian lan khanglui lai ngeina lui te nasep zia le ei Christian-te i nuntak zia i ettehna hi. Tua ahih manin ah i paunakte en leng i pu i pate pen a ne khawm a ta khawm, a nuam khawm a dah khawm, a nuntakna uh a Christian picing nuntakna na nei khinkhian khin ahih manin ah kong cihcih mah bang i pu i pate pen lawki Christian, piangthak zong ci kei ni, convert a piangthak ci zong ken bang tel mel pha kei ngen ah lawki Christian te na hi gige uh hi. Kei bang ci-in ah sihni a laihsak ka hi hi. A za ngei nai lo gupna a gumpa honpa Topa Jesu le lungdamna thu pen a lungsim tawng uh ah na sang khin uh, na om khin uh a, zong na nuntakpih khin uh hi. Tua mah bangin Christian masate zong na ki-it takpi uh hi. Christianity pen, Christian kipawlna pen beh thak a ci phial uh hi. Zong um takpi uh hi. A upna uh pen nisim naisim nuntakna, bangci gamtatna tawh a khuasakna uh tawh lak khin zo uh hi. I biakna lamah siate mahmah in zong tawm mahmah napi in a cik mahmah ahih manin, nuntakna le gamtat luhek kampaunate tawh thu um thu zui tuucing hoih bangin na makaih zo pah uh hi. Tua man ken Doctor Eno pen nang pen ka pa bang hi cin a, kei pen naupang gilo bangin thu hong dong ning, nang thu thei pen hi cin ka ci. I Zogam thu um mahmah, degree a nei tua lo upna tawh hong kuanten thu a tangko lai leh, tulai doctorate a thuap a thuap a ngahte hong makaih zia koi picing zaw hiam? Ken ci hiam sok lo mah tawh. I Khristian nuntakna pen degree a thuapthuap makaih ding maw, upna in makaih ding maw, thumanna thuthai makaih ding maw, cih thu ah a tung hi hang. Tua man amaute in ah, hih siate in ah, ei tulai Zomi Christians te in zong in ah, den ah i khanglui ngeina hoihte a nungta Pasian kammal tawh phungvuk siam ding, a picin semsem nang, a kibakho semsem nang kem siam ding, zat siam ding. A dang khat in ci leng, i Zomite a mimal bekin Khristian hi-in a kituiphum, a kituisawp dingte, Zomi Khristiante bek hi lo. I ngeina, i ngaihsutna, i lungsim puakziate khempeuh lungdamna Pasian kammal tawh siansuah ding. I Zo ngeina pen Khristian ngeina suahsak ding kisam hi. Kei a ka pan gen thei in ah, na kam bel Pasian thugen siam in, na nuntakna kei na pa hong zahtak kei teh, khat hong ci bilbel. Kei na lawm aw ka cih khak leh zara lua hi mah hi. Kei na lawm na pa hong ci. Aw, tua manin ah, ei le ei kiphat hang, i gei-a pa khat in i hihna hong tel gige lel hi, cih khat mah tawh. Tuni Khristiante i lim lang in ah, i gei-a inn vengte hi pah lel hi. Nuntakna lim lang i cih Sia Thawng No hong gengen. Tua ahih manin ah, lungdamna thu Pasian kammal in ah, i minamte lakah zung kha in gah pha hong gah ding. Tua manin ah kong cih theihsa mah bangah, a kipiangthaksak pawlkhatte in ah Pasian thu um kisa in kikhamisak mahmah kei sam napi in ah, ngeina hei pawlkhat hong nawlkhin. I ngeina vante ah lungsim sunga dawi gilo om lam thei lo in ah, i khuang i zam daktal, sailu, zangsiallu, sahanglu peuh ah dawi om ding hong kisa kha ta, hong kihal tum ta. I pu i pate'n zu le sa tawh a phuk khang kisimna, Topa Jesu nangawn mah la Evangelist Matthew in a khang simna a na at mah bangah i mual tungte i atte bot mang gawm, satzan gawp lel hi hang. Hih i mualsuangte le lungdamna thu kikel kizenzel lo hi, ki-el puak tuan lo hi. Tua i upna in i ngeina, i nuntak ziate tonkhawm thei nai lo. I pilna in i khuasak zia hong makaih in hong lamto zo nai tuan lo. I upna i nuntakna makaih zo nai lo. Tua nai ci i pilna in i khuasak zia hong lamto zo nai lo. Kisapna le deihna zong khentel thei nai lo. I khuak dena Doctor Secretary mah bangin ah faith and reason, ngaihsutna in ah i lungtang deihna, emotion, feeling pen uk zo nai lo ahih manin, koi gam koi gam tungin, koi pawlpi koi pawlpi ah i om zongin deihzah in picing zo nai lo hi hang, a kei a kipan hi hang. Tua manin a kikhel ngei lo lungdamna thu dena i pu Bin hong gen hi pen, i pu i pate ngeina hoih, lungdamna thu tawh dena a kitukkal lo, a ki-el ngat lo teng khempeuh sungah lungdamna nuntakna khaici bangah i vawh ding kisam hi. Tua bang ciang bek inah i Khristian biakna pen Zogam Khristian biakna, not copy and borrowed Christianity. Our own heart, in our own culture, Tua ahih manin ah Khristian biakna le tualsuak, tualsung Khristian biakna, contextual Christianity, hih pen i ZA pu i pan ka lak ahi hi. Tua manin ah Khrist in zong i minamte lakah hong zual ding, hong teektang, hong tualtang thei pan ding hi. Tanai ci mah bangin ah hih tualsuak Khristian biakna i phuh zawh nadingin ah tu-in ah Pasian thuthuk sinte in ah biakna le ngeina telsiam in panmun la a, ama hong panpih ding uh kisam mahmah hi. Khat veivei kei a kipan ei pastorte in ah i thuzuite pen eima tuunote i sakha hi. Topa Pasian tuunote ahih lam i mangngilh kha hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah Misiangtho Petru tungah a gen ngiat in ah, Johan a lian 21, neu 15, 17 sungah, ka tuunote na vak in, ka tuute na cing in, ka tuute na kem in na ci bek a, na tuute na vak, na cing, na kem in na ci zenzen lo hi. Tua manin ei Zomi pastor tuucingte in ah i telkhiat, the mind of Christ and my mind i cihna, tua ta lam ka bom ah i lam telna man maw, khial maw cih zong ki-en pha ni. Tua manin ei Zogam Pasian nasemte in ah kha cina, kha mangthangte kepsiam zonsiam ding hang a, sum tamna lamah gospel pai kei in a lap gip peuh a zongte hi lo ni ding. Theih loh kal le phawk loh kal in ah inn hoih lo hoih, mawtaw hoih peuh i neih ding pen sum le pai hauhna i kidem khak ding dahhuai pha mahmah ngel ding hi. Tun kei a bang ci leng hia, tadana i vuan zia ta hi in ah Land Cruiser tun le zang 15 ding pen ken lei kei ni, lei kei ni, lei kei ni ci, ka topa note na i lei ding i hun tawh kituak hi ci. Bang hia ngaihsutna sialkhau kisut in kei a lel hi ta zen kai ve na. I Topa Jesu in Petru i gunkuan tung panin na thu gen hi, hi a lel hi ve aw. La tungah tuang khin khia lel hi ve aw. Hong nuihsan ding, singlamteh tung pan hong nuihsan lai ding hi. Hi zo nai lo. Kei mahmah pi mah hi nge, sorry mahmah ei mata la. Tua manin ah, thy kingdom come i cih tangin ah, my kingdom come a ci cihte salamal kum mahmah kha ngel ding hi hang. I Zogam lungdamna thu tangkona pen in ah kitenek mahmah kha ding hi. Hih thute kei a kipan in ah a ngaihsun phapha ding hi ni. Tua manin ah tuucingte in ah a kicial tuucingte bek hi nawn lo in ah tuucing hoih taktak, a tuute a ding a nuntakna a pia ngam tuucingte bek, tuute hong cin ciang bekin tuute cidamin biakpiaknate picing ding a, tua ciang bekin Pasian lungkimin a picing minam i suak zo pan ding hi. Tuucing hoihte hi ni. Tuuguk siamte peuh hi kei ni. Pawlpi kemte hi ni. Pawlpi kilem loh nadinga silngosia a sawhsawh kawikawi pawlpi khenkhamte hi kei ni. Zomi nam picing pan Zomi Khristian picing i hih nading na hanciam ni. Zomite Pasian tanu tapate Zogam Topa gam suaksak ni. Zogam le i tuntunna Pasian gam tungsak ding cih tuni in ah i target pi ahi hi. I hun le i niang bei hanan phamawh ken ah, hih zah i atsa lele mah ta ken ah a kituk kalin zau gen mai ning in ah, lai sungah om na hlei ciang phamawh kei mah ta in ah, i zawh kei le zong ci mai ni in ah. Nihna ah, tulaitak Khristiante dinmun le Khristian man taktak suahna, becoming authentic Christians. I lunggulhpi pen in bang hiam cih leh, Zomite sa lungdamna thu hong kipuak tu-in kum 100 val khin ta hi. Ahi hang ei pen hih leh upna lamah nawizu mah a kitultul lai hi hiam? Zogam milip pen 100 lakah 86 Khristiante hi hi. Tua mah Pasian thupha i sang ni, nidanga Topa Jesu in ah a nungzuipi dingte, a thuciam dingte pen Galilee tuipi gei khawng, Tiberia khawng a na teel hi napi in, Zogam mahmah pan tun hih a nungzuite, siampi liante, ahi zong pastorte, evangelistte, nungak siangthote, tangval siangthote, hih professor i cih Pasian thuthuk sinte zong i nei ta hi. Lungdam huai hi. Zomite sung nidang lai-in ah i cih mah galmat samat gual tungtuanna in kinei hi. Ahi zong tua lungdamna thupha vangliatna hangin ah Zomi Khristian tampi takte in ah gal le sa in ah kinei nawn lo in ah, itna le mawhmaisakna tawh i nungta khin hi. Tua inculturation, i lawm Kawlte in ah mualsang teng khempeuh tungah a biakinnte uh lam hi. Tua mah ei Khristiante in i Zogam ah mualsang mualdawnte, gam thupite, dawi ummente, i cih a phialte, singlamtehte phut in ah, dawite bang singlamteh lau hi ci-in zong upna i nei phial hi. Tua tham lo Zomite in ah tenna i kongkhakte tungah singlamteh limte suang kei. Hih inn sungah a lut mi khempeuh tawh kilemna om ta hen cih mah ahi zongin ah, Peniel cih mah, Bethel cih mah ahi zongin ah, i mawtawte tung khawng i salan late khawng i suang hi. Etlawm mahmah hi. Tua ahih manin ah hih tena i cih thu um masate nuntak zia en leng, thu um masate in ah ko khua bangah Sia Vial Nangte, Sia Po Kute i thu, tuisawpte, tuiphumte, ong le thatte cih tha ngah uh. Ko khua Father Gilbert, MEP, pianit phung i pa i thu hong hilhte le thatte cih tha ngah uh hi. Ei khangthak a ciang a ciang, a thuap a thuap a Pasian a semte thu, guai i khatvei i thugen dan zong, ken ka lethatte peuh pal mahmah in kha thum khawng in nau suak cih peuh gen ta zen hi ve maw taw. A hoih a bat hang a sitai lo khat hi nge hi. Tua manah pastor ten i kam, David kumpipa ka kam a cing ding khat hong sawl in Topa i cih ngeu na, Pasian kammal a gen ding hi maninah, eiten eima kam sangin amah tua khat pen kidophuai ka sa hi. Tua thu masate na Lai Siangtho sim tangtang, thu zong sin tangtang, Sunday school kilim hilh mahmah uh. Tua banah hong khangkhiate mah upna lamah hong picing, mual le suante mah hong hi uh. Neihsa lamsa pilna cimnate Pasian nasem dinginah hong kithawi zo pah uh hi. Ahi hangin tu laitak Khristiante inah Pasian umin lawki dawi biakna i nusiat khit teh lawki lungsim bei nai lo ahi a maw? I hawlkhiatsa dawite i sam kik a, i Saul kumpi banginah Samuel a sap kik daninah amaute tawh an ne khawm tui dawn khawm i om kik ta hi. Tulai Khristian biakna sungah vai khat peuh uh i sep leh Khristian masate hun lai-a bawlsiat simmawh cilphih a thuak lawh a nusiat animism dawi biakna le tun zu loinah i nungta thei nawn kei hi. Zu tamna ah dawi tam hi ci. Tua hi tak hial hi. Zu tamna ah tun ei pawlte pen zu ne keng cinah ka sanggamte inn khat bangah ko zu zang kei ung ci pau. Ni thum khit ciang ka pai leh tuktu lam la zai zen hi. A tutphahte bia nam lai pian mawk hi. A kei a sel simna munah a mai pong venven in nia lidawng kan cih khat le hi lo. Johnny Walker thawl hawm bebek a zuak dia a koih peuh mu ka hih cianga. Pasian upna lam pan i nusiatsa animism dawi vai tengah i buaipih kik hi. Tua manah Topa Jesu in ah Pharisee-te, Sadducee-te a lelh mah pen hypocrisy kineihna, turawkawng hansawng, titsa sian hansawng, hansawng i cih i Zomite in i puaklah mahmah tua hi. Zuau namtui tawh hong tonkhawm hi. Tua manin ah animism thupi bawl kik mahmah hi manin ah Khristian pawlpite pen a si a nuamte bang sungah ei pawlpi upate inntek zo nawn lo, vaihawm zo nawn lo, zuhai sabah mah hong kinei ta. I pawlpi pen eimau thuthu in kikawng hek, kipei lengleng ta hi. Tua manin ah thu um zuite hi leh pawlpi thukhun i zuih ding kisam hi. I Khristian biakna, ei nuntakna sungah Topa Jesu sisan sungah kizual zo nai lo hi. Tua manin ah Christianism panin ah i cih tribalism, clanism, ism-te gunmei bangin ah hong khang hiaihiai ta hi. The Discovery of Zoland by Gauguin. I kam tawh i lungdamna thu i tangko hang, i Khristian upna nuntakpih zo nai lo, a taktakin ci leng lungdamna thu tangkona le lungdamna thu tawh nuntakna a tonkhawm hialhial ding hi, cih thu hoihtakin ah phawk ni. Tua le i theihsa mah bangin ah 1990 kum pawl a kipan Zogam ah beh thu kikin leuleu hi. Ki-itna, kingaihna te zong hong kiam hi. Behpawi, khuapawi hong uangin ah hong ultung kei hi. Hong lal mahmah hi. Tua tawh khual loin ah biakna pawlpi sungah zong beh le phung mah in thu hong nei toto ta hi. Beh le phung kipawlna pen ultung kikin ah kithupisak mahmah hi manin pawlpi i cih zong kipawlna social organization dan khat ciang kineu sek dan tawh kibang ka sa phial hi. Tua ni i pawlpi tekah biakinn hoih lam ding kihanciam tek napi in thu um kician thuzui hoih hih ding kihanciam zo nai lo hi. Lai Siangtho ah nungta Pasian kammal zui i nuntakpih ding sang Lai Siangtho pen ei deih dan bekin kideihkaih in Pasian kammal pen nuntakpih kisawm zo nai lo hi. Tua ahih manin ei kiangah zong si-in beih thuah, nuamin bei lua ahi nawn loh nading hun ta hi. Pawi bawlbawl, biakinn lam kidemdemna, pawlpi thak photphot, a nungta Pasian kammal sangin ah tu-in ah thusuak in kimakaih saknate nusia in ah antan thungetna, pumpi kidekna le kipiakkhiatnate angpom ni. Upna, pilna, hauhna lamdawtte pelh hun ta hi. Tena kong cih mah bang na biakinn lam kidem ei ve. No lawm sanggam pawlpi a pharuamna ko RC-te pen nai buk cih. Ka topa ten kei tuate hong bulphuh ta dihdih. Kei la tangtel sihtan bang lian tha ngah san zaw lai uh. Cih bang peuh tu laitak mah tawh. A ngen a biakinn lam nading pen bata tu ten sui ten a hlu pe ziahziah. Tuna sang kihong ta ve aw, a pil sang kai awte huh ni. Ai mit de kibang. Hih tengah i nih lo va i thuzuite a kum zawn om ve aw, vitamin kisam ve, nik lum pual lum kisam ve aw. A inn kiphop zo lo, nitang kimu, ni khapi le aksite kimu seisai ve aw. Hihsak ni, kihih zo lo. Tua manin taksa lam usapina pan kha lam le ngaihsutna lam le pilna lam usapina. Tua manin i sehsuahte biakinn lamah i zat sangin ah Pasian thu sin ding sa hi a, Lai Siangtho sang kah ding zong thupi tena ven ah, i gam i lei ah mipil misiam hong tam nading cih thu ngen in ah, ken kong cih mah bangah i sanginnte va bakbuk bang lai ngeungau kei. Ken kong cih, ei, i Tedim ah lawm EBC le TBA biakinn in a suk-et gige, RC pawlpi le AZ biakinnpi in a panga om gige, Lawibual sang pen sangkah ni khat ni pan ni nga ni dong i tu i ta teng a tutna uh ah va en le et ngam huai lo hi. Khristian a kipiangthaksakte i lungsim puak zia balance kitawikhai kim lo hi. Hanciat mangi nai di bu. Tua tawm i gen suk lai ding hi. Tua manin ah Khristian biakna lungdamna thu i cih pen vantung gam a ding bek hi lo in ah, tua vantung gam lei ah hong tungsak ding pen lungdamna thu ahi lam phawk siam ni. Khristian biakna i cih zong lunggulh biakna bek hi lo, nuntakpih biakna le sepkhiatpih biakna hun ding hun ta hi. Tua manin i Tedim Zomi Khristiante in kum zalom 21 sungah i nuntak zia dingte gel kholkhol in ah, i nuntakna sungah biakna le ngeinate kituakin picing takah i nuntakpih zawh nading, Pasian kammal tawh i ngeina, i upna le gamtat luheknate nuntakna sungah i nosuahsak nading hun mahmah ta hi. Christ in ah Zomite Topa taktak hong hih ciang bekin Zomite in ah Khristian picing taktakte hi pan ding a, i biakpiaknate a cidam ciang bekin zong Khristian picing nuntaknate i nei zo pan ding hi cihnopna ah, tuucingte in a tuute uh lonona le tui-omna hong paipih ding, a dam lo a cinate kemsiam ding, a mangte zong ding, thukhente le thusinite in ah thuman thutak tawh na hong sem ding, sangsiate in deihsakna takpi tawh sangnaupangte la hong hilh ding, pinya danate hong pia lai ding, siavuan siamate in cinate itna lianpi tawh Samaritan mihoihpa hong kem hong khoi ding, sangnaupangte in zong lai pen deihna lianpi tawh pilna hong zong ding, khuanu khuapa gamukte in zong cihtakna lianpi tawh tangpi tangta khantoh nading na hong sem ding, sum lei sum zuakte in zong lamdawt tawn nawn lo ding, lampi mal le Pasian deihna tawh kituak in ah sum hong zong ta ding. Tua ciang bek in ah Zomite Khristiante in ah kha thu, taksa thu, nuntakna, pilna siamnate ah, Pasian thuthuk laigilte ah a ciang a ciang panin ah dinmun namkim pan lawhcingin i khangto pan ding hi, cih thu hi. Tua manin ah hih i gen teng deudau tuni i zo kei ta zongin ah i nuntakpih ding. Life is a changing process. Tua manin ah ka cih, kei piangthak khin ka cih leh, kei piang lui lai cihte nuntak zia ken tu dong bang ka ngaihsut tel zo nai pha lo in ah, keima nuntakna sung mahmah zong zingsanga a maitai sa pen nitak khawng cianga maitai zo nawn lo cih peuh i nuntak pen a ni a ne a kikhel hi mawk in ah, hih Khristian nuntak zia zong koi cih hi ding hi hiam cih tampi tak en ni. Tate i hun hong cing ta hiam na, tua ciang tawh hial bawl ni, a ban teng zom to kik ni, lungdam peuhmah hi.